Kurumjari, SKTV News pu yengbiriba khwai pupnamakpu OLIVIA takelambamna taram nokchari, ahanbada maroiba pausing pizari. MST की बस मणिपुर हाइबा वाही लौथोकदबनी हाइना ग्वालताबी थोकिबा थौदोकी मायोक्ता कौकिबा पुंग निफुनिपान की जनरल स्ट्राइक ना महोसागी पुंसीदा चाउना अकाइबा पीख्रे ग्वालताबी थोकिबा MST बस की वाथोकी मायोक्ता पाउमी सिंह चथखिबा पेन डाउन स्ट्राइक लोइख्रे लेंगा की पाउ फोंगदबगी खोंगजंगदी चंगसिनखिगनी MST bus wathok ki maramda thizinanaba inquiry committee ama semkhre numit 15 gi manungda inquiry report ama pikhalaknanaba khanghankhre hairi Imphal is district ki Gwaltabi khulbu kuki singna Gwaltabi kuki village haina maming thonjin ba horatle athubada mityang changbiu haina sapamcha kangleipal na taksilakli अमसुंग इंडिया ना फॉरेन नेशन सिंह खंदोकपदा मणिपुर दगी इलीगल इमिग्रेंट कुकी जो सिंहसु खंदोकतुना मरमदमदा हलहनखिनबा थबक पाइखतलु हाइना MMTU ना तक्सिलगले हौजेक पाउ संदोंग पिजरी Manipur की integrity amasung unity da singnaba yaroi haina coordinating committee on Manipur integrity kokomina state asida kaukiba pungni funipan ge general strike chathari Imphal mayol yauna mafam kayada khuntak lansiba ka pangkhak oire Manipur state transport ki bus ta Manipur haiba wahai season naraga Siroi festival pangthok from the chatpa yaroi haina media person singna tongba DIPR da issue tawba bus ta thasigi kunda Gwaltabi da Indian Army gi Mahar regiment ki personal singna chathakhiba thawung adubu yaning da fongdoktuna president's rule gi lengak makhada leiriba state asigi head oiriba governor na miyam da lale haizagadabani haiba yauna chief secretary security advisor amasung director general of police na pungni funipan gi manungda from thadokadabani haina taksiladuna ngarang amasung asigi lonaba ahing nongyaidagi kokomina pungni funipan ke general strike asi chatharakhibani general strike manungda Imphal mayol da leiriba khwairamban kaithel kanakhide pauna amasung thangal kaithen thonglonki passenger puba gari sing chenekhide dukan amasung lalon iteki mafam sing yauna school college sing thonglonekhe ayuk anganbada lambi da lanai gari kharakhak Chatnabadi unaki mafam kayada miyamna general strike asibu sagatnaduna lambi thingki adumoinamak ana lying yauna essential service ki thabaktadi apan bapikhide hauzik fawbagi oina khongjang manungda pamdaba thodok sing thokpagi pawdi leitri general strike asigi matangda kokomi gi convener khuraizam athobana phongdokibada lamdam asigi apunbagi saktam simnaduna chatharakliba thawung asida yengduna leiroi pungni funipan gi manungda taliba demand thabakta onthoktrabadi makha tana miyamga loinana akanba khongjang sing changsingani haina section wa thamki tawriba ballasi augiba ko nong nini gi mamangda siroi lili gi festival gi damakta advance hoina pawgi Manipur gi media khudimangna tongna na basta India security force na Manipur thaba yaroi harakodagi khoisaunarba mayamna haurakpa ihauni maramdi kari maramgi damakta Manipur gi jaga amada Manipur thaba yaroi haribano haina India gi security singna hariba maram kari maram Karam agenda no India government gi aikoi atu da khangni haiduna aikoina tawjabani koi rang asi tawiba banjidi akoi press mayam satpada siroi gi paulo ko satpada changhan dadana Manipur thaba satpa yaro haina Manipur lakho hanba akoi huji ji pia leba matam sida center post singina ko ngapi sembigan haida laga akoi yaw no onsan dana Manipur thaba yaro habase sigi akoi pen da bagi asi lambi tinjabane ba lambi ting je do akoi maitai ama oina akoi Manipur thaba yada akoi kari hana hingador kari hana thaga leidon ko maitai maza ma oina masi yam pendre suklu raba tanza sida koi mayam sina sum phamdana tadana hiptana leiba kana roi haidana koi saru yar si haidana koi mayam masi thokdana masi ke sugum leiba kai ba yaba sukpa muthat ba yaba sugum ba ong sa da ba
ꯃꯊꯧ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ मेगी तांग कुंदा सिरोली फेस्टिवल हौबो नुमित्ता पाउमिशिंग पुखिबा मणिपुर स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस अमदा मणिपुर थाबा वाहे दु लोथो हाइबा दुगुंबा थवोंग अदुगी मायोक्ता कोकोमी कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ऑन मणिपुर इंटीग्रिटी ला कौखिबा पुंग निफु निफानी बन्ना मरम ओरकांदा मणिपुर की मरुओइना बेली की डिस्ट्रिक्ट सिंगदा महौसा की पुंसिदा चावना अकाइबा पीरे मरुओइना लंबी सड़क सिंग गाड़ी निंगथीना चलेद्रे मरुओइना इसेंशियल सर्विस खक नतना अतोप लेरिबा हानगुमना गाड़ी चनबा तौद्रे अदुमकपु इसेंशियल सर्विस इंक्लूडिंग हॉस्पिटल अमदी मेडिकल शॉप सिंदी हानगुमना मथौ तौरी कोकोमीगी कन्वेनर ओरिबा कुराइजम अथौबना मणिपुर की वाहिबु लौथो हाइबा सुगुंबा मफम मसिगी मतंगदा मसी मणिपुर की अपुनबगी सक्तमदा सिंगनबनी उसितबनी हाइबा मफम सिंग थमखिबगना चीफ सेक्रेटरी अमदी सिक्योरिटी एडवाइजर थम थादो वाने डिमांड तौखिबा लेखरबनी अमरोमदा ngasi mak kauriba pung nifu nipangi oiba asigumba general strike manungda Sirili festival di konsende ukhulda hariba kumai asibu yawo chapa singda general strike asina konsiloi haibana chungwa fam su thamkiba lekhabani nakalamromduna wok manipur ki governor Ajay Kumar Valana thawdok adugi matangda inquiry committee ama officer anina sabat team ama sem khrabani numitra mangani ki manungda hariba inquiry adugi report pikhalang basu khan khibal lekhabani basi fawbugi manungda karam development sing karam ba explanation sing naya ke magani lakpa yabage lakadage haibuduri ngai utare SKTV news ki dama Khetrimayum Premchan Imphal Kokomina ngarang amasung ngasi ahing nongyaidagi Manipur pumbada kaukhiba pung nifunipangi general strike Thawal district tasu mami chawna takhi general strike asina maram oiraga district asigi miyam gi punsida chawna kaiba pikre lambida general strike asibu sawgatpa miyoi sing thoktuna lambida achat awok sing thingbagi thabak chathadrabasu general strike asi sawgat aduna district asigi Thawal kaithel yairipok tamfa kaithel yairipok new market wangjing khongjomna chingba maru oiba kaithel singda portfam famna kide dukan sing thong lonaki district headquarters ka samnaba lambi sing amade district asiga state ki konung Imphal ga samnariba lambi sing da lanai gi gari khara chatnaba natana passenger service ki gari sing chatna khide district headquarters ta mahausa gumna miyam lakna khide mahai sang sing suti thadok na khibaga loinana bank sing thong lonaki pamdaba thodok sing thoktana ba security sing na mafam kaya da ngak senduna leinaki Kokomina kaukhiba pung nifunipangi general strike Juribam district tasu mapung fana chathari district headquarters yauna tongan ba mafam sing da leiba kaithel dukan sing thonglonaki school college hangna khide passenger puba gari sing chenakide Imphal Juribam national highway gi saru khara yauna district asigi mafam kayada miyam thoraktuna lambi thingduna general strike asibu sawatkhe adubu general strike manungda Hauzik fawagi oina pamdaba thodok sing thokpagi pawdi leite security force na su ngak senbagi thabak paikhatli general strike asiga mari lainana women's association for socio-economic and development waset Juribam district council gi president N Nivarani na phongdorakibada Siroi festival chatpada media personal sing puba DIPR da issue tawba MST gi bus ta Mahar regiment na chatharaki bathawong adu Manipur bu thugai gi hotnabani thodok asigi tekchak security advisor DGP amade chief secretary na pubaga loinana resign tawgudabani Manipur manungda Manipur haiba wahai thaba yadragadi kari haina tharaga chatkadabano hangki Siroi festival chatpada media person gi gari singda Manipur thaba number chatpa changba yaroi haina central gi security singna athingba pirakhiba adugi mathakta aikoi Juribam lamdamdagi su koina yamna thamoi chona koi condemn tawri aduna athoba matamda security advisor DGP aduga chief secretary resign tawgadabani masana khangna aduga governor su lale haina miyamda hajagadabani pung nipu nipan gi manung sida
Gwaltabi ki thawong adubu yaning daba fongdoktuna ngasi waithaugi apunba maira paibi lupki ima ibel singnasu waithauda wakat mifam chathakre wakat mifam aduda sarukya khibi waithau maira paibi lupki advisor samadram sawina fongdorakpada numit adugi thaudok adu Manipur governor chief secretary DGP amasung security advisor na teksak sing pugadabani Manipur gi manungda Manipur haiba wahai thaba yaroi haiba si India gi karambal lo da yawbage security gi asigumba thawong mathong taba thawong asigi mathakta leingakna chap chana action lawgudabani haiba wafam sing thamlakhi wakat mi famadu loiselakpada Manipur muthatpa yaroi maral leiba security gi mathakta action lawgudabani action lawba ngamdrabadi governor from thadu haiba kholau sing lawki ngasi akhoi gi iramdam sida akhoi Manipur thaba yaro hagadi karamba akhoi gi malem gi ainda karamba luoda yauge ba akhoi sigumba mayamje iramdam sida akhoi gi kaimta right director ba si damakta akhoi jamna condemn tokjabagi adugumba phamja bane sigi je India na akhoi bu sarang nungda thambiri ba asigumba se thambiganu governor amadi chief secretary aduga security advisor DGP leidiba makoina daita pugada bane sigi daita mayamje Kokomina kaukiba pung nifunipan ge general strike na Bisnupur district ta sumiyam gi punsida chauna kaiba oikre district asigi achouba kaithel sing nambol oinam Bisnupur ningthaukhong moirang lamkhai moirang kaithel singda mi karak na khide dukan sing thonglo na khi lanai gari khara natana district asigi tongan ba mafam sing fauduna chenba passenger gari sing amata chena khide pamdaba thaudok sing thoktana ba tidim lambi gi tongan ba mafam singda district police yauna security gi akan Jackson Thorang Lokhatki Bisnupur headquarter gi tidim lambi gi tongan ba mafam singda kokomi gi khongjang sawgat ba miyoi singna thoraktuna lambi thingbagi khongjang sangsinki Bisnupur kaithel da su khanghaudana ima singna thoraklaga tidim lambi da Manipur gi governor gi advisor security advisor India gi home minister yauna miyoi taruk ki effigy mai thake district police ki kangbu amalaktuna effigy mai thaba adu muthatna ba khongjang adu laksinki Koki na ko terrorist na chathai ba lan khuni ma thok do na khoi na kari gom bem ta ma khoi gi chepchai wa ba khalam ta tau dana na si noi na tumi lai thok pai ba je pr thamjalaga noi na state ki khoi gi chief minister so chen khare ma khoi na kai da chakhi moi koki gi tarana thabakti tawang amaga na khoi ni phu yang khai lai raga kari gi namakta ai khoi Manipur praja ji wan ba mayum yam han mangam na ba lilip kam da lai ba khoi cha su ka na ngau na chatana lai ba khara pijara khara cha ba pijara ga to pai phebam lai ba sa khoi yaning de Manipur se India da tilabani India na khoi bu ka chu to bidre India da tuliba khoi se kari da makta tulubano na khoi di India na Manipur gi lampam ba aduga mi na nuksi da ba adui wakhal do thadok piyo Kokomina haukiba ahing nongyai kaukiba pung nifunipan ge general strike pu mapung fana sagatuna ngasi kumbi kaithel dasu ban mapung fana chathake kumbi kaithel fauduna lakpa central security force singi gari singda Manipur kanglei pak haina thaba placard sing naptuna chalhan khrei kumbi da leiba tongan ba CSO nupi lup singna ngasi kumbi kaithel da thoglaktuna central security force singna gwalta bida chatharakiba thawung aduda khoisaunarba kumbi miyamna kokomi gi khongjangda mapung fana sagatuna kumbi kaithel fauduna lakpa central security force singi gari sing khamduna Manipur kanglei pak haiba wahai sing thaba placard sing adu napsin kibani kumbi da leiba CSO lup khudingmak amadi miyamna amatta oina khongjang adu bu sagatuna kumbi kaithel kana khide dukan sing thonglo nakhi lambi da lanai passenger service tauna khide tangai fadaba ana ayek dharma karma emergency natana lanai gari chatpagi chang yamna hanthaki mahisang sing thonglo nakhi ngarang amadi ngasigi lonaba ahingdagi hauraga kokomina kaukiba pung nifunipan gi general strike asigi nini chanba numitta miyam punna lambi da thoklaktuna khongjang sangsin minasi haina kokomi students front ki maikaidagi khanghalakli Kwakaichel da leiba AMS ki mayailoi sangda ngasi pangthokiba paugi mifam amada kokomi students front ki convener Sukham Vidyanandana Manipur state transport ki bus ta Manipur haina thaba banner lakthoklaga chalhannabagi warep laubada chenaba officer
officialsing amadi asigumba warep ama lawkhibagi tekchak pumnamak governor na pung nifunipan ki manungda sengdokadabani haikibaga loinana Manipur lenga ke chief secretary security advisor amadi DGP su pung nifunipan ki manungda resign tawgadabani haiba warep sing asi kaubigano hauzik fau pendana leiribani miyam gi demand Hongdok Palatri, Thaudok Asiga Mari Lenana, Tigat and Aba Inquiry Committee, Same Libasi, Thaudok Asi Kupsinba, Yana Nabatawongi, Miamna resigned to Hariba Chief Secretary na, signed Toduna Inquiry Committee, Semba Asi, Chanabayaroi, Maramaduna, Chathariba, General Strike Asiginini, Chanbanumita, Miam Punna Toklaktuna, Protest Dominasi, Adubo, General Strike Asida, Essential Service Amati Siroi Festival Gidamag, Chatkadaba Singh, Komtokani Haike. Manipur sentiment is so much more than the Miami as you want to having it by Benama Maganda. The Hariba come to the Fuki to Sibu situation by Yanagi, Moma, going around 21st May, the inquiry committee, the Semi had a basic secretary, Santa Vanda Toki, the Zero Madu Ministry, friendly Magadi, Madu Akamo, the Yaninda of Punduxari, Madu Yamsen Aganda, Hariba to Kupson by Yanaba, same inquiry committee, many had a friendly Magadi. Now, How's Sathariba, General Strike, a city Manu Powder, demand DGP, Chief Secretary, Security Advisor of Humasi, Jaito Manipuri Governor, Manipurian, that Lali having a policy in the tender of the ocean number of Maganda, Manipurian, having demanding a same Pangana, Pangana Fonoma Matanda, Lamasi, the Leviba, Lisa, quite with him, Lami, the Topidona, a initial General Strike, and the city of Yamhuna protest on Minaba, and the Bengaki Matata, my lady Matata, Apollo Kola, Minano with the same Saminasi, have a home to Mama, or Commissioner Frankie Makedi. Mangarak Suba Siroi Lili Festival Haudokpagi Thauramgi Pau Lauba Chatkiba Paumi Singna Tongba MST gi Basta Thaba Manipur Haiba Wahi Lautho Uhaina Gwaltabi ki checkpoint da Leiba Mahar Regiment na Khongchat aduda athing bapiduna Paumi gi thabakta ikai khumna daba thawongbu yaning daba phongdoktuna Paumi Singna Chathakiba Nongmagi oiba pen down strike loikre Loinana Makha taba khongjang ama oina PR gi Makha da governor na Lengaga sigi pau phongdabagi khongjang ngasidagi haukre ngasidagi Mahosagum Paumi Sing Mathau Tauba Haurabasu, Lenga Kamari Lenaba Pau, Laudaba Amadi Fongdabagi Khongjang Satakhigani. Tasigi Kunda Tokiba Taudok Aduga Mari Lenana, Numit Adumaktada, Amju Amasung EGM gi Emergency gi Mifam Ama, Imphal gi Major Kunda Leiba, Press Club da Pangtokki, Taudok Aduda Chenaba Singi Mathakta, Chap Chaba Action Laukat Kadabani, Haina Taksiladuna, Ngarang Paumi Sing na pen down strike sang Sinduna, Razbaban da Leiba Manipur gi Governor da, Memorandum Ama Pisin K. Memorandum Maduda, Taudok Asigi Matangda Inquiry Chathaduna, Chenaba Sing Chaidak Pigedabani, Mathau Masak Khangna, Ningthi na Pangthok Pangamdaba, Lengaki official Sing Amadi, Taudok Thokpam Adugi officer in charge ki Mathakta, Thabag Laukhat Kadabani Haiba Yaw Batongan Tongan ba demand nipan yauke. Tungda ngarang Amzu amasung EGM gi General Body Meeting Pangthoktuna Khanaki. Governor dagi pauzelakibagi matung ina ngarang nungtil Amzu amasung EGM gi mihut kangbu amana Rajbhavan da Governor ga unaki. Governor na Thaudok asigi matangda Inquiry Committee ama semkibagalwinana Thaudok adu marik chumna thizenduna numit 10 na mangani gi manungda report ama pikhalangnaba order thoki. Tungda makhatana General Body mifam ama pangthoktuna khanabagalwinana pen down strike asi loisananaba warep laukibani. Haukiba May Kungi Ayukta Gwaltabi checkpoint da Mahar Regiment ke personnel na MST bus ta Manipur gi media team ama Siroi festival haudokpagi pau lauba chatpagi lambida khamduna MST gi bus ta thaba Manipur lautho hairakpadagi oirakliba charangnaba asida thijananaba Manipur gi governor na meeting Manipur Governor gi meeting Makhada Chief Secretary PK Singh na PR Lenga ki official anina saba inquiry committee ama semkre committee asena numit 15 gi manungda thigatuna marik chumba inquiry report ama pikhalakna ba khanghankre hairi miyoi anina saba committee adu Manipur Lenga ki home department ki commissioner home N Asok Kumar amadi IT ki secretary TH Kiran Kumar na thokraba thaudok adu gi fibam asi tungda amuk hanna thoktana ba marik chumna thigatna ba ngarang chief secretary Thokpa order amana khanghankre hairi
Manipur State Transport ki paumi singpuba bus amatha sigi kunda Siroi Lili Festival gi pau launana ba chatpada Gwaltabi da Manipur haiba wahai muthatlaga chatpa yagani madu natrabadi chatpa yaroi haikiba adu President rule gi government na khanna khraba kangpokpi gi kongpokpi da thokiba thodok adugumna thoktanaba chathandabani haina security advisor Kuldip Singh na phongdorakhi governor na Thayainana chathalloi haiba makti nate festival gidamag yenglaga cheksen thorang khara laukhatnabadi khanai hairakhi haina imam ki mairagi convener thokchom sujatana phongdokre thodok adiga mari leinana ngarang security advisor amasung governor da tongan na unarraba matung paumi singda phongdorakhibada governor gi maikeidagi security advisor na thamlakhiba wafam adumakti natte intelligence ki pau khara leibadagi festival asida pamdaba thodok thoktanaba seksin thorang ki khongthang kharadi laukhatnanaba khanai haina thayaina na khumlakhi adubu MST gi Chathalloi haiba makti haidi haina paukhum pirakhi amaromda ngasi makhatana chief secretary ga unanaba honabadasu hana khanghalakibagi wafam tungoinaraga governor ga New Delhi da chatkre haina sujatana pendaba phongdokhe fibam asida MLA sing tumin laisinba chumloi miyamgi ihul khangna kari tausigi haibadu khanaba chungani haike Kuldip ki wari khudi magtu akoina governor da tame sumai taw dana MST ki gari se sige highly festival se to mo oi banina problem se kai guma tholak pata ga dina mu ki kang pokti da thokki bu maina sida tholak pata ga di duna maram oi ga thada bani na haire i kuldip na haiba poto mo na thambam kan da mu mana adu magti natte MST gari ai oi chatli haire mu na so ma budi date 18 haiba 17 haiba da duga hojik ko na di du maina ngarang do taw noi hai haiba da magi na kitang am thayai na koigi moina budi hoi manung gi moi intelligent kangu degi information khara phangba matung ina koi gari se no taw da ba haiba gi pot pudi khoi myam khanai to wada bu chala loi haiba poti haide festival se kai da na bagi da makadi masi gi hairi bu ngani si koi le na ba haiba posi le ado mana di kitang thayai na moina sukja tharo haiba din nate haiba pot tu gi pot dum point pu thore Kokomi gi pung nifunipan gi general strike asibu sagwal aduna Lining thau khagembal laikol da leiba kaibung maibam laikai dasu ima ibel singna yaning da ba phongdoktuna achat awok sing thinki Imphal is district ki manung chanba gwal tabida haukiba me kunda MST gi bus ta thaba Manipur haiba wahai lautho u haina security personnel singna utkiba thawung adugi mayokta yaning da bafongduk tuna ngarang All Manipur United Club Organization amukona Raj Bhavan tamna yaning da bagi khongchat chatkre wagaichal da leiba amuko gi office ta gi khongchat adu hoduna Raj Bhavan tamna lakpa gi lambida police na thattuna makhata na chalhan khide khongchat adu da Manipur muthatpa yaroi condemn Indians policy to Oliterate Manipur haibana chingba wahai thaba play card sing seasonake Yaning daba phongdokpa khongchat adu da sarukya khiba amuko gi president Nando Luwang na hai gwal tabi da chathakiba thawong adu constitution gi chatna kanglon wang madani miyam gi ihau lakpa yaba fibam asida security advisor amadi governor na tumina lesin basi hena irang thokhanana basin bani thogliba thodok aduga mari leinana thoglakpa afafata pumba gi tekchak pumba governor chief secretary security advisor amadi DGP na pugadabani magna makhata na hai Ajay Kumar Vallana governor oiriba Mafamasi kari lamno haiba khangzadaba asi laibak thibani Manipur masak khangdaba miyoi amana governor oiba haiba si miyam na pendre moral ground the from thadokpa natraga miyam the soikre haina haija from thoi Manipur muthatnaba hotnarakpa khudingmak Manipur miyam na chapchana thengnagani thengnaduna su lakli haina su amuko gi president asina makha takhi Progreso Basasiba, Aduma, Mediati, Maduro, Babasadu, Mahari, Simendi, Kampuna Kamaga, Manipur, Manipur, Kaviaroi, Manipur, Manipur, Kajalo, Manipur, Mutalo, Madu Salo on a high percent. Fighting Nova, Monga, Yam, Condemnation, Kamadu, Baraki, Samidangi, Sanakaloni, Wamadani, Lebak Sigiba, Rudugi, Mayokta, Tabako, when they high and low. Aduma, Hoko Toka Matunda, Manipur Miamda, Perang Koshaw, Navaleva, Yam, the Yama, Lakia, Matamida, security by Joriba, Mr. Kuladi,
amadi Manipuri governor woriba KK Bala makoi ani na hoji pawa lokhat pam to thaba amata lokhatana tuminna lerga Manipur he ne irang thona bi mom to ise masi pente koi ba thodo khudi magi daita Manipuri governor ne security advisor ne chief secretary ne DGP ne makoi mari na responsibility All Manipur United Club Sep Kapun na khusam na duna Manipur muthat payaroi haiba kholaw galoina na sangsilakpa khongjang saruk ama oina ngasi mafam kayada khongjang sangsinkhre ngasi Kaksing District United Clubs Organization Kaduko gi Unit Organization Sedo Hyanglam Akuko Kaksing Khunau Siuko Khorsantabi Tangjeng Khunau amadi Latuko lamzauna chingba tongan ba mafam sing da khongjang sangsen ke khongjang aduda Manipur muthat payaroi condemn India's policy to obliterate Manipur haiba play card sing sizina bagaloina na play card asiga manaba kholaw sing lauke ngasi akoina phamjariba dharna asi singnung maige gi khunja nupi singni akoina phamjariba dharna asigi wahan thokti aikoi gi ireipa iramdam gi ming phawbo thetlaga satpa yadaba haibase Manipur miyam gi hak mapi bani miyoi bagi pokpada yaujaraglaba ningtambagi yumpham phampham o thokpa haksing mapi ba haibase India government na international human right khudingmak matlab mapi bani Mahar Regiment na Gwaltabida Paumi Singda Chatharakhiba ka henba thawong amadi Manipur gi ming muthat kadabani hairakhiba thawongbu yaningdaba phongdoktuna ngasi Jingnung Maikei gi khunja 13 ga Maira Paibi Singgi Maira Paibi Singna Nongpok Sengmai Sikhong Bazar da wakat mifam phamkhre ngasigi wakat mifam aduda Maira Paibi gi luchingbi Khoirom Chawbi na wafam kaya phongdorak phikhibaga loinana Central Lengakna aikhoibu sarang manung da namsinduna thambire aikoi gi hak phanghangadabani Central Force sing Manipur dagi hankhro Governor amadi Security Advisor khudakta fam thado u Manipur thaba yaroi haibasi kanagi thausinno haina hangladuna malem gi chatna kanglon aikoina ikai khumnagani haiba na chingba play card sing sizinake Manipur gi lehauda Manipur haiba wahai season naba yadaba asi state asigi integrity amasung identity bu singnaduna machet tana thugaina naba honaba thawongni Prime Minister Union Home Minister amasung Defense Minister na hiramasigi matangda sengdokpaga loinena thawong adugi damak state asigi miyamda lale haizagadabani haina Delhi Meitei Coordinating Committee DMCC na taksalakli DMCC Masat Mayon amasung Unicas hairiba lupsing asina punna sinduna New Delhi da leiba Press Club of India da ngarang pangthokiba pawgi mifam amada Manipur da leiriba miyamna Manipur haiba wahai sizinaba yahandaba amadi media ki thabakta ayet apan piba haibasi state asigi identity integrity amasung culture bo muthatuna apunbagi saktam thugainaba honnaba India amadi security force na chathaba yamna luzadaba thawongni haina DMCC gi convener Dr. Seram Roses na phongdoki thasigi kunda Imphal urkhul lambi gi Gwaltabida Paumi Singpuba MST gi basta Manipur haiba wahai muthatnanaba Mahar Regiment na chathakiba thawong adu palladuna mahakna hai governor na chairlauduna pangthokiba mifamda lawkiba warep na Manipur haiba wahai asi MST gi basta sizinaba yahandabani haina security advisor Kuldip Singh na phongdokhi haiba wafamna asengba oirabadi thawong adumak Manipur bu thugaina ba honnaba lalongni merger agreement khuyek pihanduna India da tilhan kiba state asi Indian map tagi muthatnana ba honnabani leibaga sibu amadi miyambu ngak senaba leiriba security force na state asibu machet tahanna ba honnaba yaroi amaromda media person singlamda masida Safaba oidre democracy gi marisuba yumbi asi atamnana singnabani maramaduna Prime Minister Home Minister Defense Minister na hiramasida sengdokpaga loinana miyam da lale haizagadabani hairakli The armed forces who are deployed to protect our civilians, protect our brothers and sisters who are traveling to the Shiroi festivals, but they have stopped the media getting the bus that is also a government bus, Manipur state government bus, and that is invited by the government itself and the director of this tourism. Since then, they have asked to remove the name of Manipur. Here is a very serious matter. In our state itself, if we are asked to remove the name of a state, that means you are asking the name of
our nation, India, to be removed. That's it, what I want to highlight to the nation. And today you are claiming to say that you have to remove the name of a Manipur in a Manipur state birth. Then if I say that Sara Hindustan Hamara, then if I can travel from Kashmir to Kanyakumari freely, then why not in Manipur since last 2 years? That is the question as a responsible citizen of India. I am asking to the government as well as all the political parties of our countries. It is not only for the present ruling government, it is also responsible for opposition parties of our country to look into the matter of our this small scale Manipur. Paumi Singh Tongba MST gi bus ta Manipur haiba wahai tharaga Siroi Festival pangthokpham fawba chatpa yaroi haina Indian Army gi Mahar Regiment ki personnel singna athingba pikhiba si present rule gi makhada state asi lengakliba asigi Mamai ani longbagi masak uthokpani haina Manipur Maitai Pangal Welfare Organization MMWO na pendaba phongdorakli MMWO headquarter gi IPR secretary Sabir Ifamna thadorakhiba charolamada Manipur gi tourism sector da chawkhat anaba pangthokliba festival asi Gwaltabi da thokiba thodok aduna miyambu ikai furup kumhalle festival pangthokfam da Manipur haiba wahai thaba gari sing chatpa yaroi haibagi order thokiba leibra urkhul da chatpada Manipur thaba gari sing Yaroi Haidibadi Urkula say Karamba Laibaki Karamba State da Laibano Chatakiba Thawong Asidi State Amasung Center Langakna Mamai Ani Longba Divide and Rule Policy Tawani Haiba Mayek Seng na Kangle Maramaduna Kanagi Yathang Makada Chatakiba Thawong no Haibadu Mahar Regiment ta Miyam da Kanghan Gadavani Mahar Regiment na Logi Matakta Tabak Tawa Yabra Tawdogadu da Chainaba Sing Logi Matung ina Chab Chaba Tabak Laukat Gadavani Maduna Trabadi MMWO na Yengduna Lairoi Hairi. Siroi kumhai gi pau lo bachat kiba paumi sing na tongba Manipur lenga ki bus ta Manipur thaba wahai bu Mahar Regiment na lauthok han kibada Pangal Tim Manipur na akan mamong da yaning da bafong dorakli loinana center da paliba lengak na Manipur gi miyam da leiramba lengak adu gi mahutta aron balalong amada president rule thamjinduna Manipur bu thugairaga lamdam asida punna khunda minariba furup sing yengthi hananaba sillabra haibagi jingnaba fawal le haina Pangal team gi president SM Sahid Alam na hairi Manipur manung da Manipur thaba yaroi haiba si Awang bathaki instruction amana aron balalong amatawani maramaduna thawong asi lining laisol gi khena bathamdana condemn tawfam thoi loinana Manipur manungda Manipur thaba yarak trabadi aikhoi asi central laingakna karamba mityeng yengli haiba khanthaba thengmallabani thodok asigi matangda Manipur gi CSO singna lawrakpa warip natraga khongjangda Pangal temna sawgatkani laingakna Chinda irang laitre hairaga chahi ani helaba irang asi loisinba ngamdriba sida Pangal tem na tumina lairoi haina phongdorakli Siroi Lili Festival cover taunaba chatpa paumi kunmuk yawba bus adu central government gi makhada leiba Fort Mahar Regiment headquarter company na Manipur adusu Greater Imphal dagi kilometer kungamanga mutang chatlaga leiba mafamda Manipur ki government ki garida Manipur government ki machinery ama oiriba Mahar Regiment na Manipur thaba yaroi haina paumi singbo halalakkiba amadi bus aduda thariba mayek sing adubu muthatkiba asi pangantem Manipur na akan mamong da condemn tawe karamba mityeng yengli haibasi khanthaba matam thengmalle haina laujai thodok sigi matang da Manipur gi CSO kuding makhata na Laura Power Natragana Taurapa protest putting Mata Pangante Manipurna Sawachagani Hauzik Paugi Maratna Tenba break Matang Luminasi Heritage Convent. Congratulations to the stars of Heritage in HSLC exam 2025. Mangalema Wayanbam, Ananya Gracia Moirangthim, Aribam Diksha Sharma, Aribam Liana Sharma, Ningthojam Arjun Singh, Moirangtem Lintoy, Rakesh Laishram, Thonaujam Yohenba, Anchal Ningthozam, Brenita Chirong, Chongtham Fulo Singh, Mukabbir Laskar, Thokchom Talent Singh, Athokpam Bhumika Devi, Josie Laimayum, El Tomten Nganvi Chanu, Parker Yum Khaibam, Ronica Angom, Selvas Chongtham.
Heritage Convent wishes you a bright future. Congratulations to the teachers and all the students. We also wish to thank all the parents and guardians for having faith in us. Heritage Convent admission open for Standard 11 Science 2025-26. Top scorers of Heritage Convent who scored CGPA 9 and above will receive scholarship worth Rs 50,000 to 2 lakhs along with free admission, tuition fee, practical fee and notebooks. Heritage students scoring CGPA 8.5 and above will enjoy free ships according to their grades. Flat Rs 6,000 only on admission fee for Heritage students scoring below 8.5 exclusively. Other school students scoring 8.5 and above also enjoys free ship and major fee waivers according to their grades. Elective subjects available are physics, chemistry, biology, mathematics, computer science, Thangta, home science. Admission can be done at School Office Campus 1 Uripok, Imphal on all working days between 9 a.m. and 1 p.m. Competitive Success Academy Uripok Khusnam Laikai Kangsup Road 2025-26 session ki class 11 science ki admission form thaba hukjare class 10 da mark wangna phanglaklaba mahiroi singi damak ahenba khudong chaba pizari 10 CGPA phanglaklaba mahiroi singi damak free admission, free installment, free coaching, hostel, free transportation, NEET G course 2 years ki khudong chaba loinana textbook grant plus uniform mess fee lemna khudong chaba pizari 9.5 and above CGPA phanglaklaba mahiroi singi damak free admission, free installment, free coaching, hostel, free transportation, textbook grant plus uniform, loina na NEET G course sahi anigi lemna khudong chaba pizari 9 and above phanglaklaba mahiroi singi damak free admission, free installment, free coaching, hostel, loina na free textbook grant NEET G course sahi anigi khudong chaba pizari 8.5 and above phanglaklaba mahiroi singi damak free admission, free installment, free coaching, hostel, free textbook grant plus NEET G course sahi amagi khudong chaba pizari 7.9 and above phanglaklaba mahiroi singi damak free admission plus textbook grant lemna khudong chaba pizari 7.37 and above phanglaklaba mahiroi singi damak admission tawbada 50% discount leizari loina na leibaki irang na maram oraga hana lakpa mahiroi chamagi admission fee lawjaroi pizari ba khudong chaba sing panupi gi tongan ba hostel gi khudong chaba leizari school bus amadi van service ki khudong chaba su leizari ngasi fawda higher secondary examination da 2021 dagi ngasi fawwa 100% pass tawduna lakli loina na handaki 2025 ke higher secondary examination da sayali sinam amadi irom asad devina 18 position amadi 20 position phanglaktuna academy sigi mai purakli aikhogi office timing 9 am to 3:30 pm Sunday 10 am to 2 pm Break ki matung damuga hana taram nokchari makadaba pau pizari MST bus ta Manipur haiba wahai tharaga Siroi Lily Festival pangthok famda chatpa yaroi haina chathakiba Mahar Regiment ki thawong adu routine checkpoint ki thabakni amadi wakhal tahauda bigini haina lawba yaroi haina Global Manipur Federation na phongdorakli lubasna thadorakiba cherolamada Mahar Regiment ki thawong adu state sigi identity bu tapna muthatna ba honarakpagi attack afong nabani masida natana civil amasung military gi marakta thajanadaba hengatnaba atamnana chathaba thawongni loina na paumi sing purakpa dubu atamnana thingki bahai basi paumi ki thabakta nam haduna athing bapi bani haina lawgani asigumba hingsa thokhanba senbagi thawong asi matungda amuk hanna tawroidabani amadi masida chenaba khudingmak chapchaba thabak lokhatkadabani hairi MST bus ta Manipur haiba wahai tharaga Siroi Lily Festival pangthok famda chatpa yaroi haina chathakiba Mahar Regiment ki thawong adabu Peace and Integrity Committee Kyamgai Pek amasung all Kyamgai nupi chawkat thawrang lupna akan mamong da yaning da phungdorakli Pekna thadorakiba cherolamada thaudok adugi matangda miyamna changsilakpa khongjang da sawatkani loinana miyam khangna white paper ama puthokadabani amaromda miyoi anina saba inquiry committee ama semkiba adu thagatli adubu numit 15 gi matam asida numit 15 gi matam asidi sangmalli atenba matam gi manungda inquiry chathaduna asengba chumba adu puthokadabani hairi
Gwaltabida Security Force na utkiba thawong asi press ki ning tambada amadi miyamda pau piriba media gi thabak asi namthanaba honabani haina Indian Journalist Union IJU na phongdorakli ngasi IJU gi Secretary General na khutjek piduna thadorkiba cherol asida Armed Security Force ki thawong asi state amagi saktam usittabani press ki ning tambada ayet papibani thawong asi democratic principle da leidiba fourth state ta piriba ning tamba amadi akiba yaudaba haiba si Singnarakpa Kaknatana journalist singna professional oiba mathau pangthokpada ayet apan pibani IJU na Amju EZM Urkhul District Journalist Association ga punna lepkani masidanatana security force ki luzadaba thawong asi condemn tawrakliba Manipur ki MPP mol akoizam yauna atai Manipur ki organization singa punna lepkani IJU ki president amadi press council of India ki member oiramba Gitartha Pathakna Gwaltabi ki thautok asi press pu namsinana hotnabaga loinana lebak asigi fazaraba democracy gi machu asi mangthoknaba hotnabani haina lawi mathau tawriba journalist singda masagi state ki maming muthatlu hairiba asi press ki ning tambabu singnaba khaknatana India gi state Manipur ki sovereignty da achauba khudong thiningai oiba wahang oirakle maramaduna IJU na thaudok asigi matangda investigation ama khudaktagi hauduna laliba singi mathakta matik chaba chairak pigadabani Manipur gi leingak na inquiry committee ama linkhiba asi taramna oi masina tungda pamdaba asigumba thaudok thoktanaba marik chumna investigation ama tawduna kanasu tawge khandanaba thabak paikhat piu loinana mari leinaba authority na Manipur da thabak tawriba journalist singbu ngak senduna pamdaba thaudok thoktanaba maru oina conflict leiba matam asida leingak na hotnagadabani central amadi state leingak na journalist sing aki tuzung yaudaba mathau tawhannaba thabak laukhatnanaba IJU na phongdorakli Indian Journalist Union IJU gi makhada leiriba Tamil Nadu All Media Journalist Union nasu haukiba me kunda Manipur gi Gwaltabi da thokiba Fort Mahar Regiment na Manipur gi journalist singbu state adugi siroi lili festival gi thoram cover tawba chatpada athing ba piduna chalhan khidaba gi thawong bu condemn tawrakli Tamzu gi president na khujek piduna thador khiba cherolamada Manipur lenga ke Manipur state transport gi Manipur lawthu muthatlu na trabadi chatpa yaroi hairiba si press ta singna bani IJU na thawong asida marik chumna investigation ama tawnanaba hairiba asida tamju su saugatli loinana Manipur lengak na inquiry committee ama slengliba asi taramna oi adubu Manipur asi conflict zone oibana journalist singi thabak thoramda apanba pidanaba amadi makhoi gi ngak senbada thabak ngak senanaba thabak leibak na paikhatuna journalist singi thabakta ayet apan pidanaba hotnagadabani haina cherolasida palakli Urkhul da hauzik pangthokliba Siroi Lili Festival asigi lambi oiriba Imphal Urkhul lambi National Highway 202 asida makha amata athingbat amadi apanba piraklabadi madu tasengna phongna tangkhul amadi Manipur gi apunba gi saktam da singnabani haina lawi karigumba festival gi lambi oiriba lambi asida athingba natraga apanba piraklabadi madu haina rubagi mathau tatre haina tangkhul nagalongna logani maramaduna festival asida apanba amadi athingba amata pidana festival asida lakpa miyoi singi wakhal pukning akiba yaudana urkhul gi kumai asida yawhan biu masina lebak asida leminariba furup singi marakta nungsi chanana leiribagi masak adu utlasi haina tangkhul nagalongi cherol asida phongdorakli Imphal District ki revenue village ama oiriba Gwaltabi khulgi kuki singna Gwaltabi kuki village haina maming thonjin bahaurakle athubada mityeng changdrabadi puwari da leiramlaba Gwaltabi gi asengba saktam ase kuki singna semdokhiba phawba yai haina RBI Athawale Manipur State Unit ki Vice President Sapamcha Kangleipal na phongdokre hiramasiga mari leinana ngasi kaisampata leiba party asigi office ta pangthokiba pawgi mifam amada mahakna makha taraduna hai Gwaltabi hairiba khul ase British ki matamda san iroi loiduna sangom gi pothok puthokduna British singda supply tawramba Gwala singi laifamni haiduna Gwaltabi haina thonkiba khul amani adubu ngasidi Gwaltabi gi kukina masing hengalaktuna mafam asida makhoi ki oiba khul amga sengalaktuna maitai singbu tanthoknanaba sarok tawba haurakli
ꯏꯪ 2016ꯒꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 19ꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩꯁꯤꯡ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯗ ꯂꯝꯂꯥꯏꯗ ꯍꯥꯡꯕ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯀꯣꯗ ꯅꯝꯕꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯑꯦꯟड ꯍꯤꯜꯁꯇ RTI ꯑꯃ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣꯗோ ꯍꯟꯀꯠꯅ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁ ꯑꯦꯟड ꯍꯤꯜꯁ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯗ RTI ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ RTIꯁꯤꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯔꯤꯀꯣꯒꯅꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯔ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯗꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯁ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇ ꯆꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯁꯁꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯔꯃꯣꯏꯜꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯤꯒꯦꯂꯤ ꯃꯁꯦ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯋꯥꯜꯇꯥꯕꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯀꯟꯅꯅꯕ तंगाई फदब लीगल की थबक मैम से अखोई पांथोकनब RTI थाबसे होरकपने हाइतारे अरानब मोंगदा फनाम होनरगसु हौजिक्ति नसिग अनोबो मिरोल अमा लेरिबनिना मदो कैदोंगदा माइ पाहलोय थेंगनबम थोकपा चांगदो माइकै खुदिंग तैकोय थेंगनगनी। पहलगाम टेरर अटैक मिचम कुन तरुक हाथख्रब मतुंगदा इंडिया लेंगा की मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ना इंडिया के स्टेट अमसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंग लेरिबा फॉरेन नेशन सिंगबु खंदोकननबा पाइखलगिबा थबक असिगा मरी लेनना मणिपुर दा लोगी वांगमदा म्यांमार दगी चंगसिलखिबा कुकी जो सिंग खंदोकतुना मसागी मरम दमदा हलहनखिनबा चपचाबा थबक पाइखतलु मणिपुर दसु म्यांमार दा बेस्ट ऑफ मिलिटेंट सिंग ना मणिपुर की ngमखै लानसिलक्तुना मिचम मियाम की मथकता लांदारी मणिपुर असिसु इंडिया की सरुक अमनी हाइबसी इंडिया लेंगाकना काउबिगनु हाइना MMTU ना फोंदोरखली ngasi MMTU ना थादोरखिबा चेरोलमदा म्यांमार दा बेस्ट तौबा लोगी वांगमदा लेप्तना म्यांमार दगे मणिपुर दा चंगसिलखरबा कुकी जो सिंगी KNAB PDF CDF ना चिंगबसिंगना लमदम मसिगी यलहोमी सिंगदा टेररिज्म की थबक चथरक्तुना मियोय चनीगा हुमफु हेना हातखिबा मियोय लिसिंग कयागी मयुम मकै तुमना मई थादुना मांगहनखरबा असिगुंबा थौदोक असि इंडिया लेंगाकना खंगसिन उसिनदना लेथोकपंगमी मणिपुर लेंगाकना मिटोप खंदोकननबगिदमक हौकिबा ꯏꯪ 2016ꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ 13ꯗ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯁꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯥꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠ 2,930 खंदोखी। हौजिक मणिपुर म्यांमारदगी चंगसिलक्पा अनऑफिशियल ओइना कुकी जो सिंगी खुल 2,250 की मथक्ता लई। चुराचांदपुर की अपुनबा वोटर असी 1,94,900 739 ओइदना ख्वाइदगी वांगना लैरी। कांगपोकपिना 1,03,350 ओइदुना अनिसुबदा लैरी। अहुम सुबना तेंगनोपल फरजोल अमदी चांदेल दसु लेप्तना वोटर लिस्ट मिटोप हापसिंदुना मिसिंग ख्वाइदगी हेंगटपा डिस्ट्रिक्ट सिंग ओइरकली। इंडिया दा चटनरिबा लोगी वांगमदा खुंदा लैताहनबा अमदी वोटर लिस्ट हापसिनबगी थबक असी हौजिक अमुक नौना येंगसिनफम थोई हाइना MMTU ना पुनिंग सिंगसिलकली। एशियन डेवलपमेंट बैंक की सेंथांग मखादा मणिपुर की पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट ना एक्सटर्नल एडिट प्रोजेक्ट अमा ओइना पाइखतलिबा इम्फाल रिंग रोड प्रोजेक्ट की टेंडर वाइडिंग दा एग्जीक्यूटिंग एजेंसी एस्टिमेट की सेंफम हेना वांगना वाइडिंग तौरकपा फार्म सिंग दा वर्क अवार्ड तौखिबना अहेनबा सेंफम सिंग असी स्टेट की एक्सक्यूयर चेकर दगी पुथोकदौरिबा हाइबगी वहंग लाखली। हौजिक पाइखतपा हौरबा इम्फाल रिंग रोड प्रोजेक्ट असिगिदमक लुपा कोटी 515 ADB दगी लोन ओइना लौननबा प्रपोज तौरकपा अदु मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ना अप्रूव तौखिबनी अदुबो हाइरिबा सेंफम असिदगी अहेनबा सेंफम खरा हापकतुना लुपा कोटी 1,00,449
lising ni fumanga o henanaba approve tawkhibani project asigi apunba changadaba senfam lupa koti lising amaga chatrate humfutara tarukni masigi manungda grant oina chada marfutara amadi loan oina chada tarani loan gi senfam adugi sendoina amadi grant gi senfam lupa koti amaga Koti amaga lising amaga chani kuntra taret henbagi senfam sing asi India lengak na singadabani adubu estimate cost tagi hengatna biding tawrakpa company da work award tawraga ahenba sell chathanabagi maram oigedra haibigi wahang asi lakhibani masigi mahutta senfam Pikthana lakpa bider da oina thabak asi piramlabadi state ki leizaba senfam da sokhalloi haiba wafam asi lakli Thasigi haukiba dang tara mapanda Indo-Myanmar ngamkhaida apun balal haulup singit Tengolga Indian Security Force amasung makhoi proxy force KNB ga khuthoknabada thawaina pontha pikraba kanglei yawol kannalup KYKL gi lanmi sanglup miyam gi yawol lanmi MYL gi private moirang tem nanau atopaming ngamba chahi kuntra manga gi Mafamda People's Revolutionary Party of Kangleipak Pripak amasung masigi lanmi sanglup Red Army na awab fongdorak pagaloina Yawol gi ikai kumnaba ulakli Lona thinkraba lal hawlup Pripak ki Department of Publicity and Propaganda gi Publicity Officer mangal khuman na kujek pidun thadurakiba charolamada ningtam yawoloi moirang them nanau gi kathok pangambagi thauna lingjel asi Pripak amasung Red Army na chakthok sei Mahagna leikidaba sida KYKL amasung MYL yauna imung manungna nanghoriba awabada Pripak amasung Red Army na saruk yari amaromda Gwaltabi gi thaudok adumak lamdam asi muthatpagi tangkak yoksilakle haibada haiman bathokloi India leingakna fongna lamdam asibu muthatnaba honarakliba sida miyam gi apunbagi pangkal sangat minaduna punna thengnaminabagi firep lawbagi tanja yaurakle leibak miyamna mikup nahum singna leibiu haina cherol asina apil chaurakle Tabada nungaitaba pau amada Thawbal Police Station gi manung chanba sangayumfam part 2 gi masjid manakta leiba water supply gi pukri achaubada mamanaba ahum mariga iroiba sanaminaramba class 6 tamdiba nupa macha ama irak nabadagi leikhidre hairi ngasi nungchil pung amarom tabada thokiba thangdokta leikhidraba angang adu Kaksing district ki Soramaning leikaidagi Muhammad Sahid ki chahi kuntra ngakpigani chahi tara khakta ngairiba Machanupa Muhammad Sarif Kawi Hairi Pawasin Hai Mahak Mamagi Mapam Sangayum Fam Part 2 Cherapur Mayalekai Daleba Mamaga Pokminaba Mama Muhammad Rafi gi Yumda Leidaga Sangayum Fam Part 2 Mathak Leikai Daleba Islamic Child Care English School da Class 6 Tamdibani Ngasi nungchil pung amarom tabada water supply gi pukrida mamanaba ahum mariga iroiba sanarambadagi lupkhibadagi fagolakidabani hairi miyamna pukrida kumduna thinaki tungda fangdabadagi uruptagi asatula ising maiba kauraga thihanbada nungchil pung ahumga minute yankhairom tabada asibak chang oina fangkibani hairi Chandel gi Divisional Officer Forest Officer na Sinduna District asigi Liwa Chengning da Leiba St Paul High School da Mangkun Mangarak Suba International Day of Biodiversity gi thauram pangthokre awareness program amagaloina na pangthokiba thauram aduda DFO Chandel Dr N Munal Maiteina athoiba mithunglen amadi St Paul High School gi Principal Joseph Mauna President oina sarupya ki Manipur da ahanba oina Vabina Hospital da surgical care gi advance oiraba high frequency multi-purpose laser system thamduna ana layeng bada khudung chaba kaya piba hokre hariba high frequency multi-purpose laser system asina aruba layeng bagi procedure sing laithokhalle loinana fagalakpagi chang thuhanba ngamlagani hairi khulai asi sizinabana e thokpagi chang hantharagani haksangi issue sing sokhanba hantharagani loinana Thamliba pandam adu fangba ngamlagani hairi laser asi tongan ba surgery kayada maru oina varicose vein piles amadi anorectal fistulas loinana beniloplasty cyst removal edisolysis amadi spinal disc decompression da sizinaba khutlaini hairi
essential oils, perfumery amadi aromatherapy haiba hiram asida nongmagi oiba entrepreneurship and skill development training program ama ngarang airport road leba Manipur International University da pangthokre thauramadu MSME Technology Center Imphal ki Deputy Director Dr. Sinam Yoiren Tomba na athoiba mitunglen oina sarukya ke mahang na hai lamdam asida wild oina mafum kaya da marang kaina fangba pambi kaya dagi essential oil sungduna naha singna masana masabu thabak pizaba ngamnanaba hotnabada mai pakani haibagi thazaba lei MIU gi Professor VC Professor Posangbam Kumar na thauram aduga mari leina high essential oil singi kanaba amadi market value gi matangda Manipur gi miyamna mapung fana khangba oitri Manipur da fangba maru oiba essential oil oina puthokpa yaba mana masing singi manungda black ginger sandalwood sangbrai leihau kundo kanghuman tekhau yaikhu thamba chini champra turmeric asina chingba panbayai masigi mathakta makhal kaya amasu lamdam asida fangli adubu masigi kana fam khangdana leiba asida mityeng thamba mathau dai haiki apunba lairei pak maheiroi singang Sinpang Loop Ems ki tarahumdoi suba mapo kumon thauram ngasi kwakaichal da leiba maheiroi loop asigi office ta pangthokre achamba thauram aduga mari leinana Ems ki president na pirakkiba warolda lamdam asigi oiriba fibam asida maheiroi khunai danatana hiram khudingmakta sokhalle maheiroi singi tungi punsi kannana bahonabada Ems na chokthabanai dana thabak tawguni amaromda Manipur gi apunbagi saktam asi thugaina bahonarakpasing chapchana thengnagani hairi Hauzik sanabagi paw amuk pizari. Ahanba Khelo India Biz Game Englishingani kunmanga gi Pankak Silat amadi sepak takraw masana anida Manipur na gold medal manga silver medal mari amadi bronze medal ahum yauraga punna medal tarani thoi lawba ngamduna medal tally gi ahanba mafamda leiba ngamle Damant and Dew gi Gogla Beach Tap chathariba ahanba Khelo India Beach Game gi ngasi mari ni chanba numitta Pancake Silat ki seni amadi tending event singda Manipur na gold medal mari silver medal ani amadi bronze ani punna medal nipan lawba ngamkhibani Manipur gi medal lawrakraba event regu mel team da Waikhom Rohit Sinam Chingkhai amadi Sinam Jiban na gold medal seni artistic mel Genda eventa Sinam Jiban amadi Sinam Chingkhai anina gold medal Thingbai Jam Daya Lakshmi Chanu amadi Thokchom Benau Chanu anina female Genda eventa silver medal female Tungal eventa na Doli Laisang Temna bronze medal female tending eventa event ki oina kg nifu manga makhagi weight category da Doli Laisang Temna gold medal kg nifu manga dagina Yankai weight category da Thongnauzam Rita na gold medal kg Yankai manga dagi humfu gi weight category da Hizam Merina na silver medal amadi male tending gi kg humfu dagi humfu manga weight category da Elangbam Dines na bronze medal fangbangam ki Masana siki kg humfu manga dagi humfu tara gi weight category ki semi final match da Manipur gi Yumnam Ranjan na Maharashtra gi Manoj Kumar bu point tarani thoi kun manga da maithiba piduna final changbangam ki Japak Takro Masanagi Oinanga si Manipur gi women scout team na Nagaland bu final match ta said ani sinoda maithiba piraga gold medal fangba ngamke Masana sigi nupa amadi nupi gi trio team event na Manipur gi nupa amadi nupi team final da Delhi amadi Haryana gi makhutta maithi horaga silver medal amamam fangkibaga loinana nupa gi trio event ki semi final da Manipur na Delhi gi makhutta said ani sinoda maithi hoduna bronze medal ama fangba ngamke Hauzik fawbagi oina Maharashtra na punna medal taramari lauduna medal tally gi ani subo mafam da lady Tamil Nadu gi Chennai da chahi asigi July kunda pangthokadaba taramathoirak suba Okinawa Cup national level Invitational Open Karate Championship English ngani kun manga da Manipur team gi trial selection pangthoklagani ngasi Guyorio
Okinawa-kan Karate Do Kyokai Manipur ki General Secretary KH Rajesh na khujek piduna thador ki bacharolamagi matung ina National Championship aduda state ki team same nenaba amadi sanaroi singi trial selection adu lakliba megi kutramathoi ki ayuk pung nipanda singzamai chinga mathakta leiba Kraida Mini Indoor Stadium da pangthokadabani Association asigi makhada leiriba unit singi sanaroi singna trial selection asida saru yananabagi akupa marol Association asigi General Secretary dagi Kanglaba yagani haina makha tarakle. Haryana gi Rohtak ta leiba Sai NBA da mathang tha Jun gi tang tara mapandagi kun manga fawba pangthokadaba chahi tara taret makha gi nupa macha amadi nupi macha gi oiba taruklak suba National Boxing Championship inglisingani kun manga da Manipur team sarugyana na ba trial selection pangthoklagani. Manipur Amateur Boxing Association Mawagi General Secretary PH Danajit na khujek piduna ngasi thadurakiba charolamagi matung ina trial selection na si tha sigi tang kun tarukta Khuman Lampak Boxing Arena da ayuki pung tarukdagi haugani. Kumja inglisingani ga mapan gi January amadagi inglisingani ga tara gi December kuntramathoi fawbagi manungda leiba boxer singna sarugyaba yagani. Lakli batang kun mga gi ayuk pung mapandagi boxer singki birth certificate Aadhaar card amadi age estimation certificate sing adu mangjauna na check tawraba matung mathangi numit ki ayuki pung taretagi nipan fawbada weight on ba haugani haina secretary na makhata na khanghalakli. City Club Hairok Litan Makhong na Sinduna Club asigi ground da chathariba ahumlak suba Maipakpi Memorial Trophy inglisingani kun mangagi ngasi pre-quarter final match sing loisin kiduna quarter final gi damag lineup tawkhre Mangal Foundation Hairok amadi Maipakpi Organizing Committee ani na punna khusam naraga chatharakliba trophy asigi ngasi ahanba ground gi sanakiba ground round of 16 gi taret suba pre-quarter final match ta Ngarian FC na Sangayumbam FC Bopanjal Mari amada maithiba piraga quarter final changbangam ke. Ani suba ground gi sanakiba nipan suba amadi aroiba pre quarter final match tana Paras FC Hairok na Mukhai FC Thobal Bopanjal ahum amada thoiraga quarter final changbangamba Nepal suba team oikibani. Ram Narayan Sastry Memorial Trust ki sponsorship makhada Manipur Chess Association Sinduna Thasigi Kunmari dagi taratarit fawba Kaisamthong da leiba Ram Lal Paul Higher Secondary School da tarit laksuba Khuraizam Ram Narayan Sastry Memorial State Open Chess Tournament inglisingani kun mga pangthuklagani ngasi Manipur Chess Association gi Secretary RK Voge na thadorakpa cherolamada Open Chess Tournament asida tongan ba category marida athoi ahen tanagani tournament asigi ahanba ani shuba amadi ahum suba taba miyoi singi damak cash prize oina mathang sina lupa lising kun mga lising tara nipan amadi lising tara humdoi galoinana trophy amadi certificate sing thamle masiga loinana mari suba mafam dagi na tara mga suba mafam fawbagina akhanaba trophy galoinana cash prize sing thamle haire Manipur Hockey gi midyang makhada thasigi tara nipan dagi hauduna chanungda leiba UNACO school gi hockey field da chathariba anirak suba UNACO Cup state level 9A side men's open hockey tournament inglisingani kun mangagi ngasi sanakiba tongan ba match anida MPSCA police headquarter amadi Mairaba Sikhong Mai Pakre ngasi sanakiba ahanba ground gi mga suba league match ta MPSCA police headquarter na Bishnupur hockey bu panjal mga amada thoibangam ke loinana ani suba ground gi taruk suba league match ta Mairaba Sikhong na hockey union leirik yengbam leikai bu panjal ani amada maithiba pibangam kibani Manipur gi ariba art form ama oiriba thang tagi ahanba college ama hangdoknanaba Imphal SK Iril Bungda semgat sagat pa loire state asigi hauzik oiriba tangdu laita daba fibam asina mahausagi punsida hanjillakpaga college asi sangaduna class haunanaba sem sari haina Puyen Lalong Manipur Thangta Cultural Association Iril Bungi Assistant Guru Mayum Bisheshwar na phongdorakli Laikhidraba Thangtagi Lamyanba Guru Padmasri Guru Mayum Gaurakishwar Sarmagi Tara Suba Ningsing Thauram Gamari Lenana ngasi Iril Bungda Laiba Association asigi sanglenda pangthukiba Thauramda Manga Suba Guru Gaurakishwar Sarma Padmasri Memorial Lecture su pangthuki Lecture asida lamda masigi saknairaba culture activist suwairiba filmmaker
Makhon Mani Mongsabana Guru Gaurakishore gi matangda wa ngangkhi thauram aduga mari leinana Guru Mayum Bisheshwar na makha taraduna thangta hairiba mahi asi lamdam asigi ning tamba ngakpada achauba thaudang lauramba maitei khunaiga thadoknaba yadraba mahi amani ngasigi art form asi sports ki lamda su puthoktuna malemda hena masak takpada thaudang lauri mahiroi singgi syllabus ta haptuna university level da phawba tamnarabani Imphal iski iril bungda leiriba huyen lalong Manipur thangta cultural association gi campus ta Manipur gi oina ahanba thangta gi college ama saba loire Sangana Bathorang Taure, state Sigi Oriba, Irang Asinamaram Oiraga, Sangaba Ngamdana Labani, Irang Hek name Tarakpaga, Sangaduna class to Horagani Haina Fondoki. Aroibada Maroiba Pausing Amukana Pizari. MST की बस मणिपुर हाइबा वाहई लौथोकदबनी हाइना ग्वाल ताबिदा थोकिबा थौदोकी मायोक्ता कौखिबा पुंग निफुनिपान की जनरल स्ट्राइक महौसागी पुंसिदा चाउना अकाइबा पीखरे ग्वाल ताबिदा थोकिबा MST बस की वाथोकी मायोक्ता पाउमी सिंगना चतकिबा पेन डाउन स्ट्राइक लोइखरे लेंगा की पाउ फोंगदबकी खोंगजंगी चंगसिंखिगनी MST bus wathoki maramda thizinaba inquiry committee ama semkhre numit 15 ki manungda inquiry report ama pikhalagna bakhankhre hairi Imphal is district ki Gwaltabi khulbu kuki singna Gwaltabi kuki village haina maming thonjin bahaurakle athubada miteng changbiu haina sapam chakam leipak na taksilakle Amasung Indiana foreign nations sing khandokpada Manipur dagi illegal immigrant kuki jo sing su khandoktuna maram damda halan khina bathabak paikhatlu haina MMTU na taksilakhe Matanga sila bulletin asilo sinjare Manipur miyam gi punsida khwaidagi hena maruoiba state sigi lebaga sigi amadi malem gi e pau singi damak SKTV news pu miteng taduna leibiu pumnamak pu amukahna khurumjari